Fáilte go dtí Baile Locha Riach dó buncanáid. Is áthall inbhuanaithe dormáile é seo a rinne muid le Minecraft Education Edition. Dús rinne muid staidéar ar stair agus leagan amach an bhaile. Dóla muid faoin na normaí a bhunaigh an báile ar an loch agus faoin na fergnamh simúla eile sa bhaile. Leabhar muid faoi cén cineál bhaile ar málinn agus rinne muid plán. Socraí muid gan aon carna a legan isteach sa máile. Is féidir le cuairteoirí a gcuireann á farca sa charclós agus iad a luchtú. Ansin, is féidir le siúl, rothaíocht, nó an trín letric úsáid, nó fiú an líana zipper tríal amach. Tá na móna iompar seo ar fad inbhuanaithe agus níos briú le freisin. Ar bar na dtíthe tá panel gréine le letricus a gine. Freisin tá córasán le huisce báistí abháiliú. Tá ionad achrasála iontagáin agus is féidir le daoine pláisteach, papéir, glunne agus rudaí eile a ágáil ann. Tá panel gréine a freisin ar lán na ferg na bheile. Chur muid garbha isce ar an móta normnach le níos mó letricus a dhéanamh. Agus díreach leis an máile rinne muid turbíní gaoithe. Déanann na turbíní níos mó letricus ach freisin dólam muid gur féidir hydrogen a dhéanamh leo. Sa todhchaí, beidh in an hydrogen a úsáid mar bhrósla ina hnúte i gcarna, tarcóirí agus fiú eitleán letricha. Smaoinm muid faoi bailí inbhuanaithe bia sláintiúil, áitiúil agus séasúrach a chur ar fáil. Tá Gordon mór agus teach glas I leabhar mália. Agus in aice leis an máile, tá firm mhór orgánach. Tá lán cearcóga donna bacha mar is pánóirí iontacha iad. Le saoil inbhuanaithe a caitheamh, caithfidh muid ára a thabhairt dar meabharchlanse. Mar sin, chuir muid rudaí spríúla agus sláintiúla in ar máile. Tá neart le dhéanamh idir spórt, aclaíocht agus cultúr. Freisin d'fhág muid neart spásanna na dúrtha do phlandaí agus anmhí fiáine. Dóla muid a lán sa tógra seo faoi phleanáil, comhoibriú, códáil agus tógáil le Minecraft. Is brálinn ar máile. Tá súlagan gur haithann Baile Locha Riach dó buncanáid le freisin.